Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyedde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Raciya yó Indiyar hé paçor maze, Amerika yó Indiyar hé paçor maze. Duniyar maze asé de duwá dhoóñr dhoóñr boli, uggúa óilde Russian bloc, ar uggúa óilde American bloc. Tará ezzon ezzon baki mucá hána hániya. Ar dhákottu deikkó né. Lekin zehón ehón musolmanor mosola aiccé, ella Pakistan musolman doula. Musolmanor mosola zehón aiccé, dunúwaye haré modot gorér, óde tarár kuffar ókkolore modot gorér, Indiyare modot gorér. Hoódde fúniba, zará boin buzó fúno. Tóile buzá zadde Raciya yó Indiyare modot goríbo, Amerika yó Indiyare modot goríbo. Tará dhákottu ezzon le ezzon asé, baki mucá hána háni, hoódde Rohingya zubanor maze endilla óile yó, zettó musolmanor mosola aiccé, yá tará dinizon uggúa ódode Indiyare modot gorí zaibo. Indiyare zettó modot gorí zar, Pakistane bóle Malaysiar loiyóre de asé, mani telifon loiyóre hotábattá hoiyé. Ar dhákottu de asé Turkiye yé añí hotá hoilam, hoilam onoráre. Turkiye de asé Pakistanor Karachi maze de asé fanir jahaz ekkán di feçaiyé laráir. Hotá buzón né? Te di feçailé yó, te ehón dehá zadde Indiyar hé side or maze Raciya yó modot gorí zaibo, Amerika yó modot gorí zaibo. Ere Sinor mosola no aiyér ba. Hotá buzón né? Te Sinor mani Raciya. Pakistan Sinar loi de asé dusti óile yó, hé, Sina de Russian bloc, buzó né? Tóile Raciya ziyán goittó zar híyan ki Sina rukíbo né? No rukíbo. Tóile Pakistane ziyán goittó zar Sinare mani zodi áku goródde óile, hé, Sinare zodi Pakistane áku goródde óile, híyan de asé golot óibo. Sinaye honódino Raciyare fidiyóre Pakistanore zeddúr gorá foré eddúr no goríbo. Añár zana mozin, buzón né? Te ar dhákottu bóle eçé hoódde, Pakistane ziyán goijjé yían, Pakistane ekrar goijjé, ekrar goijjé yían hoór. Accam Ahmod ziyán goijjé, Indiyar maze, Pakistanor de asé, accam tamam ókkole de asé, Indiyar maze goliyóre de asé, ítara Kacmir elakar maze, eçé uottú añí hóbor tarjuma gorí diyar maze lekí. Ítara accam tamam ókkole de asé, Indiyar maze ítara hámela goríyore, Hindu somazor manúic 26 zon mori giyé bóle. Buzó né? 26 zon mori giyé de, yíanolla bóliyore, Pakistanottú de asé, ze zagattú ítara de asé, accam tamam ókkole goliyore ítarare maijjé. Í hé zaga híinor accam tamam ókkolor thíkana loiyore de asé, Indiyaye mizail ókkol maijjé de hoódde, hoódde Indiyar hotá óilde, añí Pakistanor militari addatte no mari, Pakistanor militari maijjé de no, armire maijjé de no. Ó zagat maijjé de ziín de asé añáre aiyóre, accam ókkol aiyóre de asé, edún odún de asé Hindu ókkol mari felaiyé, e zaga híinore añí thíkana, nicana lagaiyóre maijjé de añí. Aiyé, tóile targán duniyai lor. Yían de Pakistane ekrar goijjé, ere hoór. Pakistane accam bam goijjé de yían, accam bam goijjé de yían, Pakistane ekrar goijjé hoór. Hálotor uore ekrar gorá foijjé Pakistanottú. Te Pakistan ehón Malaysiar loi de asé telifon gorí hotábattá hoór, ar dhákottu Turkiye de asé Pakistanore laráir fanir jahaz di feçaiyé. Te añí buzí de asé mamela yían Pakistane ziti de no faribó. Faida uddúr, faida uán óibo, añí dekí de. Yíanor maze zitba zon de asé, musolmanor, Pakistanor hás gorí golti óibo. Kiyólla Yuhudi Nasara ókkol bekkún tará millé, bekkún Indiyar fúañti. Hotá buzón né? Tóile yíanor maze Pakistane zitba zon bála no óibo. Añí dekí de yían añár buzai, añár ekkán opinion añí hoitó fari indore. Te muúmikká zodi Pakistan zodi endilla goródde óile muúmikká aró hóraf beci óibo. Bana sirif Pakistan olla no, fura Asia olla hóraf ói zaiboi. Ar Amerikaye ziyán de asé Bangladecor maze adda loiyóre de asé ziyán ze cóitanai zuite aiccé, Indiyare modot diyóre. Buijjó né? Edde hoto Mog bagiri diyóre Arkanor maze de asé ziín Arkanore Mogor dec banai diyóre Bangladecóre toba goittó sar. Fura Bangladecóre toba gorónor mani fura Dokkin Eciyare de asé Amerikaye toba gorí dibo. Zendilla Yukrene goijjé, zendilla de asé oinno oinno zagar maze goijjé Amerikaye, ehón baki roiyé de Eciya. Ehón Dokkin Eciyare yó Amerikaye toba borbad gorí di felaibo. Ziba Bangladecor maze adda loiyé, buijjó né mor báiyain? Tóile Bangladecóre toba gorí dibo. Tóile yián fura musolman zin Dokkín Eciyar maze asé, iín bekkúnolla hótara. Buijjó né, bekkúnor tobá de borbad goríbo Amerikaye góliyóre. Te banai dibo de háre, híru banai dibo de háre Indiyare. Híru banai dibo de Indiyare. Onora hálate só. Zara Burmese buzó, yián gom gorí fúno. Raciya yó Hindure bol di zar, Amerika yó Hindure bol di zar. Tóile duniyar maze dhoóñr dhoóñr duwá boli, uggwá Raciyan bolok ar uggwá Amerikan bolok. Edde hoto tará tará de asé, bange muce hánaháni maramari. Tar baade yó musolman loi eto mosola óiye, dunúwa uggwá óiye, dunúwa Indiyare bol di zar. Tar mani, mamela yiánor maze Amerikaye eto Bangladecor maze goille, Amerikaye Indiyare bol di, Raciya yó Indiyare bol di, musolman dec iín yián maze asé de iín bekkúnor tobá de borbad gorí di, Indiyare iínor bekkúnor bútore híru banai dibo. Yiánor maze Amerikar icára solibo. Amerika loi Indiya loi de asé gehri dusti. Amerikar ar dháwattu Raciya loi gehri dusti. Sina loi de asé Pakistan loi dusti óile yó, toi Sinaye de asé Raciyar hélaf kessú no goríbo. Pakistane zodi Sinare áku gorot dile yián Pakistane golot óibo, añí dekí de. Pakistanottú zeddúr zorurot óiye Sinar modot eddúr no faibo. Zodi no faribo de te dháwattu Raciya yó Indiyar tula der. Iín beci mocakil, muúmikká hóraf óiye de dekír. Te yiánor maze añí ekkán behétor dekí de yián ki zano né? Zeddúr óiye óiye muúmikká de asé ar no boraiyóre, eddúr maze milamici no óiye, zattú zeddúr nuksan óiye, iín alolla, mani, ikká hín emikká rakó. Eddúr maze milamici óiyore zodi larái tiya gorot dóile, yián bála, yián bála, yián añí dekí de yián. Yián behétor óibo de añí yián dekí de. Eddúr maze Indiya Pakistanor mosola yián zodi, Amerika yó ók, Raciya yó ók, Sina yó ók, kúla dhamaka yó ók, zodi eddúr maze ítara duní zonore mataiyóre de asé, ek platform maze buwá goráiyore, ítarar mosola yián zodi hál gorí dóile, eddúr maze tiya gorot dóile yián añí behétor dekí de. Muúmikká fosad boraibó de yián maze beci nuksan dekí. Hás gorí musolman nuksan óibo de. Musolman nuksan óibo de, buijjó né? Amerikaye zeén sar, cóitane zeén goittó sar, yián kamiyab ói zaibo, Indiyare híru banai diba laibo. Buijjó né? Yián añára fura Rohingyar somóti fura duniyar musolmanolla buli nuksan óibo. Hás gorí Dokkín Eciyar musolman dóula asé de iínolla buli beci nuksan óibo. Amerikaye zibá cóitane zuitte aiccé, beci hóraf óibo musolmanolla buli age zai. Onora buzón né mor báiyain? Indiya Hindur Hind asé, híru boni zaiboi ettór maze. Buijjó né? Indiyare super power banai dibo Indiyaye, giya, Amerikaye. Ar edde hoto Raciyaye, buijjó né? Musolmanora de asé folla tuli no faribán. Hás gorí Eciyar maze. Iín Amerikaye cók goríba lage de beci deri ór. Tóile iín dekí de yián beci bura ói zaibo, zodi Pakistane zit gorot de endilla óile. Buijjó né? Yián ar buzá mor báiyain, Allaye no gorók, bala musibot Allaye hefazot gorók. Eddúr maze zeddúr nuksan óiye, Allar torfóttu óiye bala bura. Tará buri goijjé. Te ére tará decór mutaallik, dinni decór mutaallik de asé, taráttu zendilla endilla agreement ókkol gorá foré, hín gorí baade akérittu Rohingyar mosolagán tuli ainné. Yián fúnile buzí faribá bekkúne. Te ei Rohingyar 11 lak, 12 lak Rohingyar de asé wafes diyóre, Rohingyar ekkán de asé, nirapottar ekkán, tarár cántir ekkán state banai dibálla. Sinare sual goijjé hoódde, Sinare aros goijjé hoódde. Yián juwab maze Sinaye ki hoiyé, Sinar loi de asé military hókumot loi beci de asé bála taallukat asé hísabe Sinaye military hókumotore hoi saibo en hoiyé de endilla hoódde. Buijjó né? Sinaye gorí diyum hén no hoó. Buijjó né? Yiántu clear gorí buzí félailam de aijja hotá yián. Bangladecor Jamaate Islami de asé Rohingyar mutaallik ziyán hoiyé, Rohingyar de asé ekkán alik tiyeni, cántir ekkán tiyeni Rohingyare banai dibálla hoiyé, zeçé Rohingya majority asé eçé eriya. Maunor bútore rati rangori asé, yar age ende meyuk kora engori nam accíl de yián óit fare. Te yar baade de asé, ítara yiánor maze aros goijjé de Sinare, Sinaye de asé, ki hoiyé de, military hókumotore hoi saibo en hoiyé de, Sinaye hoilé añára gorí diyum en no hoó. Buzón né? Te yián mor kiyalor maze de asé, Sinaye de asé, military loi malamot goijjé de, military no hoilé military fúinne hóbor yián. Te military torfóttu de asé yiánore inkar gorí, yián hoiyére, yián elan gorí diyé de, onora fúinno. Yián añí torjoma gorí dilam ar onora. Yián de asé kobul no goré. Sinaye ziyán Jamaate Islam loi Rohingyar mutaallik hotá hoiyé, yián añí kobul gorí no faijjum. En hoiyére inkar goijjé, tokriban AOD mediattú ya Mizzima mediattú hoiyé de asé. Buijjó né? Tóile buzá zadde, Jamaate Islamor de asé kucíc yiáno de asé kamiyab no óibo holla en lage. Motí en lage, kala hóbora hóbori. Fúnir hísabe de asé endilla mikká lage ruwa. Te endilla asé mela maijja mikká hotá endilla ói giyé goi. Te baki onora buzí faro, zar zar buzó maze de, zendilla buzó hoiyé be. Endilla goille de beci behétor, lekin Sinaye de asé yiánore direct hámaká gorí diyum yiáno hono kobul goijjé de no. Military hókumotor hoiyére manai félaiye de asé Sinaye gorí dibo de endilla ódde riba. Te military hókumote elan gorí diye no manibo hoiyére. Te yián asé tokriban ói aibar endilla Allah no dekír añí. Baki Allah khair gorouk incállah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.